Evet kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hakkani kardeşimiz Kur'an-ı Kerim hediye edin. Evet hocam, o dışarıya gitti herhalde hocam. He? Çağırayım mı hocam? Yok. Gelmeyecek değil mi adam? Gelebilirdi hocam. Sanki ben anladım ki Kur'an-ı Kerim dağıtacak. Evet hocam, suyla Kur'an-ı Kerim hediye olarak getirmiş. Evet. Getirdi mi? Aha burada. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Vehtelefu değil mi? Evet. Vehtelefu fi şe'ni masîrin nikâhi fîmâ izâ esleme ahadüz zevceyni. İki Hristiyan var, iki Yahudi var, iki putperest var. Onlardan birisi ne oluyor? Müslüman oluyor, diğeri de kalıyor. Evet. Ne olacaktır? Yani böyle o kafirdir, bu da Müslüman olmuştur. Durum nedir? وَقَدْ شَرَحَهُ شَرْحًا وَافِيًا tam manasıyla güzelce açıklamıştır. Şerhan vafiyen tam yani. Vafi tam. Ma'a beyani edilletihi delilleriyle beraber delillerini de belirtmiştir. Kim şerahu şerhan vafiyen ma'a beyani edilletihi? İbnül Kayyim. İbnül Kayyim el-Cevziye ki İbnül Teymiye'nin talabasıdır esasında. Fi kitabı ihkam-ı zimme. Bir kitabı vardır. O kitabın ismi nedir? Ahkam-ı zimme. Cilt 2 sayfa 641 ve 648. Buna 41, 42 böyle devam ediyor. 48'e kadar gidiyor. Ve ileyke hulasatu ma qalehu. Ve ileyke hulasata ma qalehu fi şa'ni hâzel ihtilaf. Bu ihtilafta onun hulasasını naklediyor diyor. Onun hulasasını ne yapıyorum? Oradan alabilirsin. Evet. Zaten naklediyor şimdi. Evet. Ama ihtisaren. Evet. Cumhurul fukahai, fakihlerin çoğu mines şafiiyeti vel malikiyeti vel hanabileti vel evza'iyyi. Evza'i de o da müşteriklerden biridir ama pek cemaati yok. Evet. Şafiiler, Malikiler, Hanbeliler ve Evza'i de fîmâ idâ eslemetiz zevcetu. Mesela bir kadın ne oluyor? Müslüman olursa. Karı koca kafirdirler fakat onlardan biri ne oldu? Hanım ne oldu? Müslüman oldu. Müslüman oldu. Evet. Velem yuslim zevcuha. Ama kocası ne olmamıştır? Müslüman olmamış. Olmamıştır. فَاِنَّهُ يُفَرَّقُ بَيْنَهُمَا. Mutlaka tefrika edilmesi gerekir. Birbirinin ayrılması gerekir. يُفَرَّقُ مِنْ جِهَةِ الْقَاضِ. Evet. يُفَرَّقُ مِنْ جِهَةِ الْقَاضِ يُفَرَّقُ بَيْنَهُمَا بَعْدَ اَنْ تَنْتَهِيَ عِدَّتُهَا. İddet bittikten sonra ne olacaktır? İddet bitene kadar bekleyecektir. Ondan sonra iddet bittikten sonra ne olacak? Mutlaka ayrılacaklardır. Kadi onları ayıracaktır. Hocam bu tefrik talak sayılır mı sayılmaz mı? Zaten Müslüman olduğu için kocası da Müslüman olmadı. İddet de bitti. O zaman kesin olarak ne olması gerekir? Ayrılması gerekir. Çünkü iş kalmadı. Hani iddet de belki bitmeden o da Müslüman olabilir diye. İddet bitinceye kadar bekleyecektir. Şimdi anlatabilirim. Tamam. Mesela bir Hristiyan var, bir aile var. Ne oldu? Hanım Müslüman oldu. Kocası Müslüman olmadı. O kadın ne yapacak? Müslüman oldu. Bekleyecek. Belki iddet esnasında ne olabilir? Hamile olarak Müslüman olabilir. Hamileden Belki ziyade kocası Müslüman olabilir. dönebilir. O zaman ne olur? İddet bitinceye kadar bekleyecektir. Ondan sonra ne olacaktır? Mutlaka kadi, sultan ne yapacak? Ayrıca. Onları ayıracak. Çünkü artık olmuyor. O kadın Müslümandır, o da kafirdir. Beraber kalırsa zinadır. Hocam şu anda şer'i hükümlerin cari olmadığı dünyamızda bunu nasıl Tabii yapacağız o hocam? zaman hanıma denilecek ki bak durum böyledir. Artık sen onunla yaşayamazsın. Sen Müslüman oldun, o kafir kaldı ve dönmedikten sonra sen mutlaka ayrılman gerekir diye şey diyecek. Çaresi bu.
فَاِنَّهُ يُفَرَّقُ بَيْنِ بعد أن تنتهي عدتها. Bu kimin şeyidir? Şafii'nin sözünün hulasası. Hanefi hariç. O da şeydir. O da gelecek. Evet. Gelişin. وَقَالَتِ الْحَنَفِيَّةُ اِنْ كَانَا ذِمِّيَيْنِ. Evet. Hanefi ne diyor? Eğer ikisi Eğer zimmi herkesi olurlarsa, zimmi ise, yani Kudurun İslam ibaresidir. memleketinde evet, yaşıyorlar yaşıyorlarsa, ise, fi daril İslami, Burada bizim İslam memleketinde vakaatil firkatu fırkatu min vaktil imtina'i İslami. evet. Ba'da adi aleyh. Hanefiler ne diyorlar? O kadın Müslüman olduktan sonra kocaya diyecek ki bak senin hanımın ne oldu? Müslüman oldu. Evet. Sen de Müslüman ol. Evet. Kabul Sen de etti Müslüman etti. ol. Etmediyse Vakaatil furkatu. nam. Firkat cemaattir. Firkatun Nam seydi. furkat nedir? Ayrılmaktır. Min vaktil imtina'i an İslami, İslam'a girmekten imtina ettiği andan itibaren. Kaçıncı? Ba'da ardihi aleyhi. Önce Kadı. sen Müslüman olacak mısın, olmayacak mısın? Evet. Müslüman olursa o zaman beraber Müslüman Devam olursa eder. devam edecek. Nikah devam ediyor. Evet. Ve la tentazil idde. Hanefi mezhebine göre iddet beklemeyecektir. Kadın Müslüman olduktan sonra iddet beklemeden evvel ne diyecek? Kendisine diyecek ki senin hanım Müslüman oldu. Mutlaka senin de Müslüman olman gerekir. Burası tamamdır. Hanım senindir. Yoksa ayrılacaksın. Ve in kana fi daril harbi, eğer dar İslam'da değilseler, dar harpte ise فَخَرَجَتِ الْمَرْأَةُ مُسْلِمَةً. Müslüman da ne oldu? Dar-i harpten çıkarsa فَسَاعَةَ وَحُصُولِهَا فِي دَارِ İslami. İslam memleketine varır varmaz ne oluyor? Takal fırkat. Fırkat ne oluyor? Ayrılık vakı oluyor. Yani hani Ayrılıyor. gavri memlekette idiler. Evet. Kadın Müslüman oldu, erkek de Müslüman olmadı. O zaman ne olacaktır hemen? Müslüman memleketine geldiği Ayrılacaktır. an Müslüman ayrılmış oluyor. memleketine gelince Ayrılmış oluyor. evet. وإن كان في دار الحرب فخرجت المرأة المسلمة فساعة حصولها في دار الإسلام تقع الفرقة. وإن لم تخرج من دار الحرب fakat o Müslüman oldu ama dar harpten de ne oldu? Kaldı. Çıkamadı. Çıkmadı. Evet. بل بقيت بل بقيت فيها Fi في هذا الدار في هذه الدار نعم سيدي müennestir. فيها Müennes sınavı. tamam mı? نعم سيدي eyvallah. فإن حادت ثلاثة حيض 3 hayız görürse Evet. قبل أن Müslüman olmadan 3 hayız gördü. قبل أن يسلم وقعت الفرقة. Evet. Demek ki Tamam mı kızım? Hanefi de Dar-i dar harpten harpte. çıkmadı. Evet. O kadın İkisi de Müslüman olmadı. oldu. Ondan sonra dar-i harpte de kaldı. Şayet eğer o kadın 3 hayız görürse ne olacaktır? Ayrılık vakı olacak. وإن أسلم قبل مضي 3 حيض. 3 hayız geçmeden o da Müslüman olursa فَهُمَ عَلَى نِكَاحِهِمَا. Bu da kimin görüşüdür? Ebu Hanife'nin görüşüdür. Evet. وقالت جماعة من التابعين وأهل الظاهر. Tabiinden bir cemaat, bir de ehl-i zahir, o da bir mezheptir. Evet. Zahiri mezhep. Mezheb-i zahiriye. İbn Ne Hazm. diyorlar onlar? Mete eslemetil mar'atu. Evet. Ne zaman ki kadın ne olursa Müslüman olursa infeseha nikahuha sa'ate İslamiye. Müslüman olur olmaz Ayrılıyor. ayrılır. Tamam. والسبيل الوحيد لبقائهما على نكاحهما السابق على هذا القول هو أن يسلما معا. Ma'an. Beraber Müslüman olsa o zaman beraber yaşayacak. Yoksa Evet. ayrılmaları gerekiyor. Ne kadar diyelim önceki nikahları İslam'daki Ona bakılmıyor. bakılmayacak. Evet. Ve kâle İbn-i Şübrüme, Evet. o da ne diyor İbn-i Şübrüme? İn eslemet kable zevcihe, Evet. kocasından evvel Müslüman olursa vakaatil fırkatu fil hin, hemen aynı anda. Evet. O da böyle diyor. Vakat fırkatu aynı anda. İbn-i Şübrüme. Ve in eslemet kableha, ama o kendisi Müslüman olursa erkek, Erkek Müslüman olursa. فإن أسلمت في العدة فهي زوجته. عدتها eğer Müslüman olursa onun iddette ama aynı anda şey olmayacak. Şart değil. Aynı anda Şart değil. evet. Ve illa yoksa vakat fırkatu binqida al-iddeti. Evet. Ne zaman? İza lem tekun kitabiyeten. Evet. Şayet kitabiye Değilse. olmazsa.
Tamam mı kızım? Kitabiye ise hocam. Kitabesi devam ediyor. Kitabiye ise Devam demek ediyor. Üç hayt yani. bekleyecektir. Devam Evet. ediyor. Yok nikah devam ediyor. وإن أسلم قبلها فإن أسلمت في العدة فهي زوجته وإلا وقعت الفرقة بانقضاء عدتي. Ne zaman? İde lem tekun kitabiye. Ama ona göre kitabi olursa daha da Devam belki bey Müslüman olabilir. Ama bu pek şey Esas değil. olan kitabı olduğu için şimdi nikah devam etmez mi? Yani normalde kitabıyla Yok, evlenmek yok, caizdir. yok. Müslüman, eğer erkek Müslüman olursa Evet. kadın Hristiyan da kalabilir. Onu diyorum. Yani Evet, nikah evet. devam eder nikah. Evet. Tamam mı kardeşim? Nikah devam eder. Evet. Bu çünkü şimdi herhangi bir Müslüman ne olabilir? Hristiyan bir kadınla Evet, evlenebilir. evet. Caiz olduğu Tamam. için burada nikah devam ediyor. Peki hocam 3 hayızdan sonra diyelim ki diğeri Müslüman oldu. Ondan sonra bu önceki ayrılıkları bin talak olarak mı geçer yoksa Bu ne olur? o ayrılıkları ne olarak geçer hocam? Bir talak mı geçer Filaktır. yoksa? Bu filaktır. Talak değildir. He. Bu fesıktır. Nikah bozuluyor. Başka bir şey yoktur. وقال حماد بن سلمة عن أيوب السختياني وقتادة كلاهما عن محمد بن سيرين عن عبد الله بن يزيد الخطمي نقلا عن عمر رضي الله عنه إن أسلمت المرأة فهي مخيرة إن شاءت فارقت زوجها وإن شاءت قامت عليه bekleyecek. فمتى أسلم فهي امرأته. Bekleyecek ama tabi durum bu. Yani şayet onlara bu söze göre ne olacaktır? İsterse bekleyebilir. Bekleyebilir. فمتى أسلم فهي امرأته ولو مكث سنين. ولو مكث Sinin. o da böyle diyor. Evet. وقال حماد بن سلمة عن قتادة عن سعيد بن المسيب عن علي بن أبي طالب قال في الزوجين الكافرين يسلم أحدهما eğer onlardan birisi Müslüman olursa huve emleku bi bud'iya. O kendi şeyine o hakkı vardır. Mâdâmet fi hicretiye. Madem ki ne olmamıştır? Onun evindeyse Eğer İslam memleketine gelmemişse. Mâdâmet fi ey şey? Buna göre onunla beraber de kalabilir diyor. Bu Hammad'a göre. yani o zaman duhul da caiz midir? Söylemiyor. Sadece o bu nakildir. Tabii söz sadece İbn-i şey Muhammed bin Selam. sahibi kitap var ya Kayyım. İbn-i Kayyim. İbn-i Kayyim naklediyor. Ben nakletmiyorum. O böyle diyor. Başka bir şey söylemiyor. Bu bir bud'i. Ama belki beraber yatmayabilirler, yatmayacaklar. Benim kanaatim ama söylemiyorum. Ama bir bud'iha işaret değil midir acaba? Vat'a işaret değil midir? Yani o onun sahibidir. O onun sahibidir. Tamam mı kardeşim? Ama zaten şey yok. ما دامت في يديه وقال ابن أبي شيبة حدثنا معتمر بن سليمان عن معمر عن الزهري إن أسلمت ولم يسلم زوجها فهما على نكاحهما yine demek zevceleri devam edecektir. Bundan da böyle anlaşılıyor. Ayrı bir şeydir. Ama bu umumidir bu. Fehuma ma lem yuferrik beynema sultanı. Buna göre, bu şeye göre, İbn-i Ebi Şeybe'ye göre. Nikah olunca devam edecek. O zaman vatı da olur. Olacaktır. Fehuma ala nikahima ma lem yuferrik beynehuma sultanı. Burada İbn-i Kayyim el-Cevzi'nin sözü. İnteha. Efendim inteha. İnteha. As-Suvar. Hocam şimdi Peygamber Evet. Efendimizin kızı Zeynep Evet. Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman Ebu'l As biliyorsunuz Evet. Mekke mükerremede daha sonra fidye karısı serbest bırakıldı. Evet. Ve bu daha sonra geldi Müslüman oldu, Medine'ye geldi. Evet. Şimdi bunların nikahı kıyıldı mı hocam? Kıyılmadı mı? Yok, devam et. Devam ettiyse hocam Ebu'l As bu müşrikti. Ama Sonra Müslüman oldu. Sonra Müslüman olduğu için yine aynı şey devam et. Sonra Müslüman olunca devam et. Tamam. Es-Suvar. Evet. Suretlerle ilgili. Suret caiz midir? Evet. Değil midir? İnnel İslam'e hallele ba'del eşyai ve harbe ba'daha. İslam dini bazı şeyleri yasaklamış, bazı şeyleri yasaklamamıştır. Halal kılmıştır. Hallele ve harrama. Evet. Bir kısmını halal kılmıştır, bir kısmını haram
kılmıştır. والعلة في ذلك هو المنفعة والمضرة. Evet. Nerede menfaat varsa Evet. halaldir, nerede zarar varsa Haram. haramdır. فيحل كل ما فيه كل ما فيه Faydetun. فائدة تعود على الفرد والمجتمع. Evet. Topluma veyahut da ferde bir hayır varsa nedir? Oh, Halaldir deriz. Ve yuharrimu kulle ma fihi darun. Herhangi bir şeyde zarar varsa ne yapıyor İslam Haram dini? kılmış. İslam diye halal ve haram hususunda neye bakıyor? Faydaya Faydaya. ve Zarara. zarara bakıyor. Evet. Faydalı ise halaldir, zararlı ise Haram. haramdır. وهو يتنوع إلى نوعين. النوع الأول ضرر ذاتي. Evet. Hani zarar da iki kısımdır. Evet. Bir zati zarar var. Ne demektir? Bima'na ennehu bi tabiatihi yahtavi ala darari vel fesadi. Evet. Tabiatıyla nedir o? Zarar. Ne gibi? Kel katli. Evet. Katil haramdır. Evet. Zararlıdır. Zina haramdır. Şurbul hamr haramdır. Ve gayri dalika. Madem ki bu herhangi bir şey zararlı ise Haram. hatta İslam dini ondan söz etmese de nedir? Haram. haramdır. النوع الثاني ضرر وليس بذاته بمعنى أنه ليس في ذاته ضرر onun zatında zarar yok. ولكنه يؤدي في آخر الأمر إليه ama netice itibariyle ne olacak? Zarar olacaktır. Evet. Haddi zatında şimdilik zarar Değil. yoktur ama netice ne olacak? Zarara dönüşüyor. وذلك كبيع السلاح في أوقات الفتن. Fitne. Esasen silah şeydir. Müslümanlar da kullanabilir, şey edebilir. Ama fitne zamanında satılırsa madem ki halk birbirini öldürecektir, Evet. o zaman ne oluyor? Günah oluyor. Günahdır. Kebey'a silah fi avkati fiteni ve icaretil menzili lil hammari. Senin bir evin vardır. Bir içkici, rakı satıyor. Evet. Ne olur? O zaman haramlar. Bir evdir ama madem ki harama gidecektir, Evet. ona vermek, kiraya vermek nedir? Caiz değil. Caiz. Ve icaretil menzili lil hammari. Ve bey'l inebi limen yettehidehu hamran. Birisi var ki üzümü ne yapıyor? İçkiye çeviriyor. İçkiye çeviriyor. O kişiye Yapabilirsin. o mesuldür. Ben mesul Evet. değilim diyor. Evet. Kim böyle diyor? Ebu Hanife. Namaz. Ama sadece Ebu Hanife, Ebu Yusuf Muhammed de bunu kabul Etmiyor. etmiyorlar. Tamam değil mi? Evet. Ve kema harramel İslamu ma fihi dararun zatiyun. İslam dinine ki herhangi bir şeyin zararında nedir? Haddi zatında zararlı ise onu yasakladığı gibi كذلك حرم ما يؤدي في آخر الأمر إلى ذلك. Netice itibariyle tekrar Harama zarara dönüşecekse o zaman gene haram. Evet. Sedden lid-darai. Vesileleri yolunu kapatmak için. Evet. ومن هذا القبيل تصوير ما له روح. Evet. Herhangi bir şeyin, insanın veyahut da bir hayvanın canı var ise onun suretini yapmak nedir? Haram. Haramdır. Neden de sebebi ne de? Sebebi eskiden müşrikler, gavurlar hayvanların veyahut da insanların resmini yapıyordu. Sonra ne yapıyordu? Tapıyorlardı. Evet. Bunun için ne oluyor? Tapmaya dönüştüğü için haram. حرم ما يؤدي في آخر الأمر إلى ذلك سنة ومن هذا القبيل تصل ما له روح سواء كانت الصورة مجسمة أو غير مجسمة. Evet. Şimdilik suret nedirler? Fotoğraf. Fotoğraf mücessem Değil. değildir. Heykel nedir? Mücessem. Mücessemdir. Ama diğer heykel kesinlikle nedir kardeşim? Caiz değil. Kesinlikle. Hocam şu anda tapılmıyor. O zaman tapılmak için bu yapılıyordu. Ama İslam dini yasakladı ve devam edecektir. Yani- Ya, eğer durmasa tekrar o şey Olabilir. İllet şu anda yok ama dönme ihtimalinden dolayı vardır evet. Vardı. Geçen birisi şeyin heykeline namaz kılmış. Secde etmiş yeniden. Evet. Tabii onun kuru olduğu için. Evet. Evet. Yani. Evet. Demek ki oluyormuş devamlı. فإنه ليس في الواقع في تصويرها واتخاذها ضرر ذاتي للفرد والمجتمع. Esasında bu resim yapılan bir zarar Yoktur. verecek bir şey değil. Aslında. İçki değildir, katil değildir, zina değildir. Evet. وَلَكِنَّهُ يُؤَدِّي إلى ذَلِكَ. Evet. Ama netice itibariyle ne oluyor? Sonunda buna dönüşüyor. وذلك أن الناس كان في الجاهلية insanlar İslam'dan evvel Evet. كانوا يعذبون أكابرهم büyüklerine Tazim ediyorlar. tazim ediyorlardı
ويجلونهم يعظمونهم Saygı, يعظمون ويجلون manası birdir. Adlı tefsir. فَلِذَٰلِكَ كَانُوا يُصَوِّرُونَ صُوَرَهُمْ O büyüklerin suretini yapıyorlardı. وَيُعَلِّقُونَها evde ne Asıyorlar. yapıyorlardı? Asıyorlardı. اَوْ يَضَعُونَها فِي زَيْتْ مِنْ زَوَى الْبَيْتِ Veyahut da evin bir Köşelere köşesine koyuyorlar. bırakıyordu. وَبِنُورِ الزَّمَنِ Zamanın geçmesiyle işte de şagafun sevgileri şiddetlendi. Ne oldu? Taptılar. Evet. İstedde şagafum yani hubbuhum. Evet. Bitilke suvar. O suretleri ne yaptılar? Sevdiler. Sevgiler. İle en abeduha. Neticede ne yaptılar? Ona İşte tapın. putperestlik buradan geliyor. Evet. Normal şu an fotoğraf çekmek sıkıntı yok. Bir de daha bir şeyler söyleyecektir. Evet. Ben bilmiyorum daha. Evet. Ve min huna neşa'atil vetaniyetu ve ibadetu asnam. Putperestlik buradan kaynaklanıyor. Evet. Ve lemma ca'al İslamu harramaha Evet. resimleri ne yaptı? Haram etti. Ve tevaada men yetaataha el vaidesi. Büyük bir tehdit de yaptı. Onu kullanan kimseye büyük tehdit ne yapıyor? Etti. Ediyor. Evet. قال الرسول sallallahu aleyhi ve sellem innellezine yasnaun hadihi suvara bu resimleri yapan kimseler yuaddabuna yevmel kıyameti Evet. kıyamet günü azap görecekler. Yuqalu lehum ahyu ma halaktum. Madem ki siz bunu yaptınız Bunu ona Can can verin. veriniz. Yapamazlar. o zaman azap görür. وقد ورد في ذلك أحاديث صحيحة كثيرة وشهيرة فلا حاجة إلى سردها. Söylemeye hacet Yok. çok hadisler vardır bu hususta. Mutlaka resim nedir? Haramdır. Haramdır. Heykel tamamen şeydir. Haramdır. Zaten söyle ama söyleyecek. قال النووي في شرح مسلم. Evet. İmam Nevevi Müslüm'ün şerhinde Evet. tasviru suretil hayvani haramun. Günahtır. Minel kebairi büyük günahlardandır. Lil vaidi şedidi çünkü bu kadar çok tehdit vardır. Vaidi şedid ne demek? Şiddetle tehdit vardır. Sevaen sana'ahu lima yumtahanu ev li gayrihi. Evet. İsterken ne oluyor? Alçaltmak için olsun. İster olmasın. Neden de haramdır umumi itfihim mudahatun li halqillahi. Evet. Allah yarattı diyor. O da O da yaptığıyla ne yapıyor? Allah'ın işine benzetiyor kendi Benzetiyor. halini. Mudahatun müşabehatun. Mudahatun ne demek? müşabehe. Li halqillahi. Ve sevaen kana bi bisatin ister bir sergi olsun, ev tevbin ya elbise olsun, ev dirhemen yahud para üzerinde olsun. Dirhem nedir? Gümüşten yapılan para. Ev dinar altından yapılan para. Ev felesun yahut da fülüs demirden. Ev inaun kab olsun, ev haitun duvar olsun, ev mehaddetun yasık olsun, ev nahvuha. Tabii ki bunu söyleyen kimdir? İmam-ı Nevevi'dir. Memnun. İmam-ı Nevevi bunu şey yapıyor. Tamam değil mi kardeşim? Evet. Ve emmâ tasviru suvar şeceri ama ağaçların resmini yapmak ve nahviya taşları, tepeleri vesaire mimma leyse bi hayvan olmayan feleyse bi şeyin Haram. feleyse bi haramın. Tabii bütün bu ifadeler kimindir? Memnun. Ve la farka beyne ma lehu zillun ve ma la zillah. Ha gölgeli olsun. Bugün demek resim de nedir? Aynıdır. Evet. Hâdâ telhîsu mezhebi cumhuri ulema sahabeti ve tabi'in ve men ba'dehum. Bu cumhur ulema sahabenin alimleri, tabi'in alimleri ve sonrakiler de Şafii ve Malik ve Tevri ve Ebi Hanife ve gayri. Bütün bu söylediğimiz şeyler onların hulasasıdır. Evet. Onun illa ma verede fi la'bil benat. Küçük kızlar için ne yapıyorlar? Bebekler. Bebekle yapıyorlar. Mine ruhsati ve de ruhsat vardır. Evet. Kimse buna tapmadığı için Evet. müsaade illa ennel melaikete samahat fi dalika fehasset tahrime bima lehu zulun. Ancak Malikiler ayrı bir şey. Eğer şey ise gölgesi varsa haramdır, yoksa haram değil. Değil. Şimdilik buradaki yapılan resim onlara göre haram Değil. değil. Kime göre? Malikiler. Malikilere göre. İnşallah anlaşılmıştır. Evet. İlla ennel malikiyete samahat fi zalika fehasset et-tahrime bima lehu zil. Ve la yahfa hiç şüphe yok ki enne tasviri ecli hüyet nüfus vel cevaz. Nüfus kimlik için, nüfus hüyeti için resim yapmak ve cevazi pasaport için ve tezil akayı ve yahut da araziyle yapmak için Tapu için. fi daireti tescili
Tapu'nun resmi vardır. Ve gayri delike kad asbaha darureten la mefere minha. Bunlar ne oldular? Zararı yok. Ondan kaçış yoktur. فَلَا يُمْكِنُ لَنَا اَنْ نَقُولَ بِأَنَّ تَصْوِيلِ الْاَلْهَدْلِيَنَ haram. Bunlar için haramdır diyemeyiz. Evet. Mümkün değildir. Yani mutlaka senin evin varsa tapusunu alacaksın, resim vardır. Evet. Mutlaka şey varsa nüfus cüzdanı çıkarmaya mecbursun. Mutlaka pasaport çıkarmaya mecbursun. Hacca gideceksin vesaire. Hatta innel kavle bidâlike yuaddu mehzeleten. Haramdır desen bu ciddi olmayan bir şeydir. Ciddi olmayan nedir? Bir sözdür. Evet. Bitti kardeşim. Üstadım burada Bu resim meselesi bitti. burada kafa resmi olsa, herhalde kafa resminde O ihtilaf vardır. yaşayamadığı için ihtilaf vardır ama ankoti böyle şey böyle caizdir. Caizdir değil mi? O zaman şeylerde burada Nüfus yani cüzdanı. zaruret olmaksızın da caiz olmuş oluyor. Doğru, evet. Zaten mecburidir. Evet. Katlu ma yudi minel hayvan. Bazı hayvanlar ne yapıyorlar? Öldürüyorlar. Eziyet veriyorlar basit. Mesela yılan, Evet. mesela akrap, mesela bilmem başka Karınca. hayvanlar vardı. O nedir, durumu nedir? Ya'murul İslamu bi en ya'tifel müslimu ala kulli hayvan. İslam dini Müslümanlara emrediyor. Diyor ki sen bütün canlı mahluklara ne yapacaksın? Şefkat. Şefkat ediyorsun. Ya'tif ne demek? Şefkat. Merhamet. Sevaen kana natikan, ister konuşan olsun, ev gayri natık konuşan olmasın. Evet. Natık konuşan, gayri natık. Konuşmuyor. فَيُعِينُهُ عِنْدَ الْحَاجَةِ. Şefkat edecek, ihtiyacı olduğu zaman da kendisine ne yapacak? Yardım Edecek. وَلَا يُؤْذِيهِ hiçbir surette ona eziyet vermeyecek. بِأَيِّ vesiletine hiçbir surette kendisine o canlı bir mahluka ne yapmayacaktır? Eziyet verecek. وَلِذَلِكَ حَرَّمَ التَّحْرِيشَ بَيْنَ الدِّكَةِ. Horozları dövüştürmek nedir? Haramdır. Evet. Çünkü eziyete vesile oluyor. وَالثِّيرَانِ Thiran yani bu boğaları dövüştürmek nedir? Haramdır. Haramdır. Ve tüyüsi tekeler dövüştürmek nedir? Haramdır. Haramdır. Tüyüs teysin Cemil. müfredi. Teys teke. Olmadı mı? O da olacak. Hatta innehu la yecuzu idâ'ul hirret leti te'kulü zîgâr. Hatta bir kedi eğer küçük tavuğun yavrunu yese de o hayvana eziyet vermek nedir? Haramdır. Haramdır. Ya, açtır, yiyor. Evet. Biz de hayvanları avlamıyor muyuz? Evet. Evet. Ve nehayr min gayri cu'un. Yani az kalmadan da ne yapıyor? Yiyorsa gene eziyet edemeyiz. Peki ne olacaktır? Evet. Ben innema tüzbehu. Eziyet vermek caiz değildir ama Kesinlikle. kesilecektir ki hayvanlar ne olsun eziyet vermeden keseceksin. Evet. Ev tuktalu bima yusri'u mevte. Ya da öldürecek tabancayla. Süratle onu öldürecek bir şeyle ne yapacak? Öldürecek. Yusri'u bima ev tuktalu bima yusri'u mevteha. Ve kada idâ kâne kelbun akurun. Akur ne demek? Kudüs. Bir köpek ki akur nedir? Herkese ne yapıyor? Saldırgan. Saldırgan. Ya'uddu men yemurru aleyhi. Kim oradan geçerse ne yapıyor? Isırıyor. O da la yu'de. Akur da olsa la yu'de. Evet. Ben innema yuktar. Öldürülecek. Madem ki eziyet veriyor, ne oluyor? Öldürülecek. Evet. Ve izâ kânet kilâbun kethîretun fi qaryetin. Bir köyde çok köpek varsa ve yetedarraru ehl-i qaryeti minha. Köy halkı ne oluyor? Ondan zarar görüyor. Feyu'maru zebuha bi ey şeyin Katli. bi katli. Bu malumatı neden aldık? El-Fetâvel Hindiye 5. cilt 360. sayfada bu malumat Evet. oradan aldık. Bilmem oldu mu kardeş? Oldu. Ve yecuzu katlu emtâlel hayyeti vel akrabi vel dubabi vel ba'udi. Bunlar insanlara zarar verdiği için ne yapayım? Yılanı ne yapabilirsin? Öldürülmesi caizdir. Ve akrabı caizdir. Dubab sinekler. Ba'ud sivrisinektir. Vel dubab sinek. Ve kullu ma yudi. Ve kullu her eziyet veren, insana eziyet veren her şey nedir? Öldürmek caizdir. Kâl-i Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem uktulul hayyati. Yılanları ne yapınız? Öldürünüz. Kullehunne hepsini. Femen khâfe tha'rahunne feleyse minni. Onlardan intikam alınacak diye
korkarsa o benden Değil. değildir. Sanki bir hurafe bu. Evet. Ravahu Ebu Davud. وَلَا يَجُوزُ إِحْرَاقُ أَيِّ شَيْءٍ مِمَّا يَجُوزُ قَتْلُهُ. Bu hayvanları öldürmek nedir? Caiz dedik. Fakat onları ateş ile yakmak nedir? Caiz. وَلَا يَجُوزُ إِحْرَاقُ أَيِّ شَيْءٍ مِمَّا يَجُوزُ قَتْلُهُ. Katli caizdir ama yakmak caiz değildir. Tabancayla öldürürsün. Madem ki katli caizdir. Fakat İlaçla hocam. efendim? İlaçla. Yani eğer aynı anda öldürürse gaye eziyet vermemek. Tabancayla olursa daha iyi olur. Eğer ilaçla olursa, eğer fazla sıkıntı çekmeyecekse bu da olabilir. Anında öldürüyorsun. Evet. Fakat ولا يجوز إحراق أي شيء ما يجوز. Fakat nehen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem an zâlika. Peygamber ne yapmıştır? Men etmişler. Men etmiştir. Raval Bukhariyyü ennehu sallallahu aleyhi ve sellem amara bi tahriki reculeyni min Kureyş'in. Kureyş kabilesine mensup iki kişi çok edepsiz oldukları için, katil oldukları için, eziyet verdikleri için Peygamber ne yaptı? Ne dedi? Onları yakın dedi. Sümme kâle kuntu sonra amara. Sadece emir verdi. Evet. Ama öldürülmedi. Amara bi tahriki reculeyni min Kureyş'in. Sümme kâle kuntu amartukum en tahrikiu fulanen ve fulanen ve ennen nâra la bi'azbiha illallah fe inni vecettumuha faktuluhuma. Ben o emretmişim. Yakacaksınız ama yakmayacaksınız. Onları öldürürsün. Çünkü ancak ateşle cezalandırmak kime kastır? Allah'a kastır. فَاِنْ وَجَدْتُمُومَ فَاقْتُلُومَ. Öldürürüz ama yakmayınız diyor. Oldu mu kardeşim? Evet. O da nerede vardır? Ebu Davud. Ebu Davud. فَاقْتُلُوهُمَ yazılmamıştır. Yok hocam yazılmış. Evet, tamam mı kardeşim? Ama Bukhari'de vardır. Bu nedir? Reval Bukhari'yü. Haydi var. وَاِذَا مَرِدَ الْحِمَارُ. Bir eşek rahatsız olursa evvel bağlu yahut da katır ve la yuntefa bih, ondan istifade edilmiyor ise hastadır, o zaman ne yapacaksın? Onu keseceksin. Kurtulsun. Feyecuzu en yutbaha liyesteriha. Belki böyle uzun zaman şey olabilir, sıkıntıyı çekebilir. Ne yapacaksın o zaman? Keseceksin. Liyesteriha ve yusraha minhu. Kema yekulu bidalika ba'du hanefiye. Hanefiye alimleri böyle fetva vermişler. Gidelim mi yoksa ne diyorsunuz? 5 sayfa oldu. He? 5 sayfa oldu. Az mı? Devam edelim mi? Siz Okuyalım hocam. Siz okuyabiliyorsanız. Hocam karıncalar için ne diyeceğiz? Evi sarıyorlar bazen karıncalar. Kardeşim şeydir, onları öldürmek caizdir. Evet, çaresiz ise yine... Vallahi hocam ilaç getirdim gitmediler. Okudum gitmediler. Olabilir. En sonunda Ama ateşle yakmayacağız. ateşle değil toparladım hepsini. Evet. Tuz attım gitmediler. Ama imkan varsa uzaklaştırırsan daha iyi olur. Ama imkan yoksa... Yol yapmışlar Caiz hocam mi? mutfaktan. Evet. Nenem diyordu ki bunlar berekettir Evet. eskiden. Evet. Baktım evi sardılar. Evet kardeşim. El-ukubet İslami. İslam'da nedir? Ceza. Ceza verilmek. İnnel hakka subhanahu ve teala halakal insane. Cenab-ı Hak insanı yaratmıştır. Ellezî huve eşrefül kainati. Kainatın en şerefli mahluku nedir? Bütün kainatın eşrefidir. Ve rekkebe fihi ecizeten hassâse. Çok hassas ecizeler içerisinde ne yapmıştır? Mesela göz görüyor, efendim kulak duyuyor, bilmem tatıyor vesaire. Çok hassas cihazlarla ne yapmıştır? Tecrübe etmiştir. Ve kuvvenha ile büyük kuvvetler kendisine verilmiştir. La tucedu fi gayri, başka bir hayvanda böyle bir şey yoktur. Yümkünü en estamila fil hayri ve şerri. Bu insan bu kuvvetleri, bu cihazları hayırda da kullanabilir, şerde de kullanabilir. Fe yestamila fil hayri ve şerri. Evet. Fe yukâfe'u ev ya'kıb. Bu fi yanlıştır. Matbaa hatasıdır. Tamam mı arkadaşlar? Evet. يستعمل في الخير والشر فيكافأ أو يعاقب. فيعاقب فيكافأ أو يعاقب حسب تصرفه وسلوكه. Artık
Yani Cenab-ı Hak bu insana bu ne yapmıştır? Böyle bir şeyleri yerleşmiştir. Ama iyilikte kullanırsa mukafat görecektir. Kötülükte kullanırsa cezasını görecektir. Vel muhimmetu leti hulika min ecliha, asasen insan niçin yaratılmıştır? En büyük şey nedir? Hiye en ya'işe fi nitakil hayri ve fazilet. Asasen yaratılış gayesi nedir? Hayır ve fazilet çerçevesinde yaşamasıdır. Tamam mı kadar? Vel muhimmetu leti hulika min ecliha, asasen insan hangi gaye için yaratılmıştır? Hayır için. En ya'işe fi nitakil hayri ve Fadileti. nitak çerçeve. Ve la yetadde hududa, onun haddini Açmayacak. aşmayacak. Ve illa yoksa feseyekunu muarrada lil ukubeti. Cezaya mustahak olacak. Elleti şera'ala. Şari'ül hakim ki Allah-u Teala ne yapmıştır? Kanunlaştırmıştır. Ve ma yestevcibul ukubete temaniyet enva'an. Cezayı gerektiren şey nedir? 8 nedir? El-evvelu ma yestevcibul ukubetel kısasi. Bir kimse birisini öldürürse nedir? Bilerek öldürürse ne oluyor? Ona da kısas. Cezaya müstahak mıdır, değil midir? Müstahak. Yestevcibul ukubete. Ukubetel kısas nefs. Birisini öldürürse. Evu taraf. Yahut da birisinin elini kesmişse onun da eline olacaktır? Kesilecek. Kesilecektir. Ve huve katlu gayrihi ev kat'u tarafihi amden. O da nedir? Bilerek ne yapıyor? Başkasını öldürüyor veyahut da elini kesiyor veyahut ayağını kesiyor. Tamam mı? وَذَٰلِكَ بِأَنْ يَعْمِدَ أَحَدٌ اِلَى الْقَضَاءِ عَلَى غَيْرِهِ. Ne yapıyor? Bilerek birisini ne yapıyor? Birisini öldürmek için harekete geçiyor. Ya'mide yaksıt yani. Ahadun birisi ilal kıdayı öldürmeye ala gayri. Kada onu öldürmek. Kada aleyhi ne demektir? Öldürdü. Evet. Kada Zeydun ala Amr'ın kada. Bidda. Bir daha. Kada Zeydun ala Amr ne demektir? Amr'ın öldürdü. Öldürdü. Min gayri hakkın. Haksız bir yerde. Ama haklı ise eğer mesela birisi Zeyd Efendi birisinin babasını öldürmüşse veyahut da oğlunu öldürmüşse ne yapacaktır? İntikam şeydir değil mi? Ama tabii kanun çerçevesi dahilinde olacak. Bima yuqtalu galiben. Neyle öldürülüyor ise mesela eskiden neydi? Kılıçtı. İşte. Şimdi bu zamanda kılıç da olabilir veyahut da silah da olabilir. Feyaktuluhu ya öldürecek eğer katletmişse ev yaktu tarafını eğer elini veyahut da ayağını kesmişse. Ve akubetu hadel cani, bu caninin cezası nedir? Huven kısas. O zaman buradan Tabi bu zamanda devletler ne yapıyorlar? fitne çıkmasın. Cezaevine atıyorlar. Hiçbir böyle bir kısas kanunu tatbik etmiyor. Sadece Suudi Arabistan vardır. O da ne kadardır bilmiyorum. Ama yine onlarda böyle bir kısas vardır. O da diyorlar fakirlere yöneliktir. Ne zaman şöyle normalde hak kim hani öldürülmüşse hak onundur. Evet. O olmadan devlet de onu idam etmiyor. Şimdi devlet yapmasa kendisi eğer fitne çıkmadığı zamanlarda çıkmadığı takdirde Ama yapsa mutlaka olacaktır. Biliyoruz ki. Evet. Mutlaka olacaktır. Evet. Ve lehu şurutun. Ama kısasın da nedir? Şartları vardır. El-evvelu en yekune cani baligan. Çocuktur, bilmiyor. Böyle bir çocuk için bir kısas yok. El-thani en yekune akilen. Deli ise, katletmişse mükellef değildir. El-thalitü en la yekune validel mecni aleyhi. Eğer bir baba evladını öldürmüşse baba öldürülemez. Kendi çünkü o sebebi vücudu babaydı. O da sebebi ölümüne vesile olmayacaktır. Bilmem oldu mu? لِأَنَّ الْوَالِدَ هُوَ سَبَبُ حَيَاتِ الْوَلَدِ. Veledin hayata gelmesine kim sebep oldu? Baba oldu. فَلَا يَكُونُ الْوَلَدُ سَبَبًا لِزَوَالِ حَيَاتِ. O zaman veled babanın hayatının zevaline sebep olamayacaktır. الرابع لا يكون المجنون عليه أدنى من الجاني بالكفر أو بالرقي. La yekun el mecniyu aleyhi, öldürmüş olan kimse edne minel cani, daha aşağı olmayacak bil kufri ve ev bil. Mesela birisi Köle öldürdü. öldürmüştür. O zaman ne yapacaktır? Kölenin
cezası vardır. اَلَّا يَكُونَ الْمَجْنِيُّ عَلَيْهِ اَدْنَ مِنَ الْجَانِ بِالْكُفْرِ اَوْ بِالرِّقِي. Eğer mezniyu aleyhi edna ise, mesela birisi kafirdir, birisi Müslümandır. Eğer Müslüman kafiri öldürmüşse ne olacaktır? Diyet. Diyet. O öldürülmeyecektir. Evet. Ama kafir şey ise öldürecektir. Öldürecek. اَلَّا يَكُونَ الْمَجْنِيُّ عَلeyhi, mezniyu aleyhi kimdir? Öldürmüş olan kimse Maktul. edne minel cani. Daha aşağı olmayacaktır. Ya küfür sebebiyle ya rık Kölelik. sebebiyle. Yani eğer bir dakiki yahut da bir kafiri öldürmüşse ne olacaktır? Öldürülmeyecektir. Hanifi'nin dışında öldürmeyecek. He? Dedim Hanifi'de öldürülüyor. Evet. Ve hadihi surutul erba'atu, şartları var arkadaşım, mutlak değildir. Ve hadihi surutul erba'atu mu'taberatun fi ay şey Esas. tarafı aydan. Tarafı aydan. Taraf da olsa mesela bir Müslüman bir kafirin elini Keserse. kesmişse yine ne olacaktır? Yine Onun eli kesilmeyecek. kesmeyecektir. Gayre ennehu yudafu ileyhi şartani âkherâni. Lehu. El-iştirak fil ismil khas. Mesela sağ elini kesmişse o da sağ eli kesilecektir. Eğer sağ şey estağfurullah ve zâlike katel yed yemine bil yed yemine. Sağ el sağ elle ne olacaktır? Kısas olacak. فَلَا يَجُزُ قَطْعُ الْيَمِنَ بِأَيْ şey. Birisinin sol elini kesmişse Öbürü o sağ elini kesemez. kesemez. B. اَلَّا يَكُنَ بِحَدْ تَرَفَيْلِ شَرَرٌ. Mesela Azeyd Efendi Amr'ın elini kesmişti fakat Amr'ın eli nedir? Feriştir. O zaman eli şey değil. Diğer eli kesilecek. فَلَا تُقْتَعُ الْيَدُ الصَّحِحَةُ بِالْيَدِ الشَّلَّاءِ. Şer. Tamam mı? Bu bir. Bitti. El-evvelü ma yestecibu ukubetel kısası. Kısas meselesini dile getirdik. El-thani ma yestecibu diyete. Diyet. İdam değil. Diyet. Mesela birisini hataen öldürürse diyetini verecektir. Hataen değil mi? Bu amden öldürürse cezası nedir? Kısas. Evet. El-thani ma yestecibu diyete ve huvel katlu şüphe amdin ev hataen. Ya eğer katil şüpheli amd ne oluyor? Öldürülen bir ellen vurdu. Evet. Bundan sonra ne oldu? Öldü. Öldü. O zaman bu şüpheli amdtir. O öldürülecektir. Diyettir. Diyet. Her ne kadar ölmüşse de fakat ama insan normal ömründe ölmüyor. Evet. Yestevcibu diyete. Ev hataen yahut da bir avı öldürmek için 60'tan atmışsa fakat ne oldu? Birisini öldürdü. Öldü. Yine de nedir? diyet geliyor. Kesin. Diyettir. Diyet örfe göre mi hocam? Efendim? Diyet örfe göre mi hocam? Yok. Tabi İslam dini beyan etmiştir. Bir şeydir. Şartları var arkadaşlar. Diyet nedir? Bir 100 deve. Eskiden 100 deve vardı. Develer vardı. Onun diyetini verecektir. 1000 altın olursa O tabi o yoksa esasen peygamberin zamanında ondan sonra ne olur? 1000 deve. 1000 dinar. Hocam sulh bundan daha ötesiyle... Sulh olursa ayrı bir şey. Hocam trafik kazasında aşırı hız katlı şübih midir? O amden değildir. Kimse bilerek bunu yapmıyor. Yani dem de lazım gelir. Dem lazım. Evet. Hocam 1000 dinar dediniz. 4 kilo. Yani şu anki Dinar takriben 4 gram civarındadır. 4 kilo. Sadece zaten şimdi dinar yok. Hocam çalışırken bir işçi inşaatta düştü, öldü. O zaman cezası ne olacak? Mesela o senin yanında çalışıyordu Yanında çalışıyor. ve öldü. Senin kabahatin yok. Haberimiz yok. Ancak tedbir almamış ise, tedbir almadığın halde müsebbip, he, sebep olacak. o zaman durum değişir. Sebep ama yani mutlaka senin inşaatında çalıştığı için düşüp ölürse sen mesul değilsin. Bu diyet O yok mu? dikkat etmemiştir. Dikkat etmemiştir. Ama mal sahibi mutlaka tedbir alması gerekir. O uzun bir meseledir. Değil mi? Evet. الثاني ما يستوجب الدية وهو القتل يشبهه. الثالث ما يستوجب الحد. 3. Had gerekir. Mesela birisi zina ederse zinanın cezası nedir? Had. 100 şey yapmaktır. bekarsa 100 sopa. Evet. Vel kadif. Mesela birisi
zina etmediği halde diyor ki filan adam filan kadınla zina etti. İftira. İftira ediyor. Evet. Cezası nedir? 80 sokak. 80, evet. Ve serika, hırsızlık yapmışsa 50 kesilecek. kesilecektir. Ve şirbil hamr